Hürmetli avuldaşlar, Mahmut avulunun uriyağında yaşayan halık ömür boyu kış ite yolga kar halı arkanda yol texnikalar yürüye alma arkanda aza siktiler. Bayılgı yılda Avul Sovetinin başlığı Aybulat Bakiyevич'ten rühsat alıp uriyaqtagı ir yigitler 21-37 arasına kar tutuğa bağınalar ultırta baştanlar. Ultırtıp ol bağınalar orunda skver iştev. Көз алдында тұра. Ауыл армия сафында хезмәт итеп кайткандар гыздан сквері була сагында, Алла берһә. Ауыл халкының да бер изге эшкә кушылуын сакырабыз. Ауыл халкы, әйдәгез бердәм булайык, бергә булайык. Бер минем авылым, бер мин туган ерем дивизия астында яшәйек. Амин.